Juju bekkunore Jumsolok Times-o toppettun. 2023 election Bidhan Sabha nirbachonore mujungot ragei eruk jugor sorkaror jore vote prochar. 2023 Bidhan Sabha nirbachonore mujungot ragei nitto din Dillir hammo habilun rejjot ejodon vote procharotte. Ejotte hille Tripura rejjor Gandachara Tui Chakma idu ekkan birat jonosobha guribak. Sei jonosobhat ejer Assamor Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma. Sei jonosobhaganore thagini icche 46 Raima Valley-r 2023 Bidhan Sabha candidate BJP mononit party Bikash Chakma huj hobor lobatte jai. Ejotte hille jonosobhaganore jate rong songi guri pude tulibatte jonosadharonottun hojoli gocche. Loge somar bodi thago Jumsolok Times-o loge, bekkunore juju, apatturu turu. আগামীকালকে গন্ডাছড়া তৈচাকমা এলাকায় আমাদের আসামের মুখ্যমন্ত্রী হিমন্ত বিশ্ব শর্মা আসছেন, তাই আজকে আমরা কাজ করছি এখানে। হিমন্ত বিশ্ব শর্মা যে জনসভা, এই জনসভা আগামীকালকে খুব সুন্দর হবে। এই এলাকার সবাইকে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি। নমস্কার। Elle amar ei Toichakma bamot Assamor mukhyamantri adoroniyo Himanta Biswa Sarma ji ejer. Sei hoidene ecche amar jur hobor iyot ham soler. Amar prarthi iyot selabi jagan tar mone moto olo. Aja guri helle iyagan hub dol obo, rong songi obo. Ebong ei sobottun ami ekkanoi batta dibonge, Bikash da sene pei, ei adamor, ei Hajjabora adamor manuchun hub huji. Patturu turu juju.